Talo fai le amatanga o le nei vai aso, si mai alfa fonga, whapoponga hoi leo tātou atamua le nei aso. Ua whailoa se whinanga lo le sa avea mapulesili o le nupi wha Pauli Prince, ina ua le whaamanuia ina lana tusi Taulasanga, sa ia toe Taulasanga ai mo le awanoa, o le pulesili o le nupi wha. Na tā ua e Pauli lunga o le Samoa Global News, na whate ia o ia i le o atu se tusi e whailoa atu ai, lona lea nga wa ai toe tau ave lea to finga. O le fionga ia Pauli sa to fia i le lua afe ma le sifu ma le fitu, e avea ma pulisili, ina ua ma e ale tolu tausanga o lana tautua. Sa ia toe Taulasanga, ma toe whaaua wailana au aunanga e avea ma pulisili ia Aprila lua o se ia o mai le tausanga le nei. Sau noa Pauli, e tele lava ni ngā luenga na amata i lona taimi, e fia whaauau, ai mai se olona tūlanga whaataitai whono li whaala potonga o Saufanga i le Pasifika. Na ia tā ua foi o le tuu whaatasinga o tupere nupi wha. E mawhai o na whaafai ngā luenga, mo isi polo ke ti te teli, o vaenga ia ua umau na whaatatia au ala e manuia aile au whai Saufanga i lo tātou atunu. E tele nisi o fuafuanga na manatu aile neta maali, awale ati na el whaala potonga, peitai, ua leo ngā tusa ma le whinangalo le malo, ma ua le to e talia aile tautua lea tamali, sa ilonga fo ilona tula i mai le ati na le atunu. E ono tausanga na ia tau aveina aile ato finga, ma e telefo ini matatia, na mawhai ona ausia le fionga Pauli, a o vea ai ma pulesili o le nupi wha. O le asforeile le vai aso te neina si ai le palemi o le malo fiti, Honorable City Veni Rapuka malana au malanga no fuanga au tu. O le vaenga wha upwhai e puipuia ia tau o tangata po le hit RPP, i le maota i Petesa. Na malanga mai le li palemi o le malo fiti le whaamna tuina o le onos fuktasi tausanga o le malo tutu o tasi o Samoa. Le ana whamanatu i le vai aso o mawai. Ma maua i le awa noa e whailo i atua i le taitai o le tua ngai. Po le sunga atu i la epa takuta sailele mali e le ngoi. Whaapea sui whai pule le vaenga wha upu whai, ma wha salalauina i lungo le tūlau o le vaenga wha upu whai. Le maa, te kotuma ma se maa, si pānia. Sa o tāma e le uvanga nā tūna pārana. O le malo kiki ma malo sa. O malo matua i o le Pasifika. Tanto so te crea, fai o malo. Ora ele te tawai, tanto Na matango fie ma malu le whaatino ina o le awa o le whailo inga. Ma fi whaasoa ia i ina ia mautu pea ma wala lata so tanga o malo e lua. Ai mai se sa mori fo i le whaamanuia le sunga tu le epa, i le toe tula i mai o City Veni Rapuka, i le tofi pale mi o le malo fiti. ia o sa malo fo i o mai. Ele plama de vesi saia. Ua talia le whaamasinoga mawalunga le Taulasanga e te tala i tua le ulua i Tulimatala Pose. O loo tuua ia i lona umia o la au mafuala au whasaina mai le fio anga o wai moso. O le nei mata upu e afua mai se o sa whainga leo leo sa whaatino i lea fio anga. I le fale o le o loo molia i le masina na sa imawai atu nei. I whaamau maunga leo leo i le nei mata upu o loo manino ai. O leo sa whainga na whaatino ina ua maua i leo leo. O le fale o le ali isa i nisi o mea tō tino sa ngā o ia i se tasi o mata upu e se mai ai. Pe ta ina ua taunu atu leo leo, ma maua i fuala au whaasa ina o le aisa, o marijuana whaapea ai ma paipa e ula i le aisa. E to o whaali ina maua i leo sa whainga e au fia ai ma leo lua i o Tulimatala. O loo te e na i le ali i molianga uma e whaasanga i a te ia. Ma ua polo ia nei le ali i e no whamau i le usolo na tina i maangiangi. Ma tapu na ito e whesa o tai i isi ali i o loo molia whaatasi lato. Whaapea ai ma moli maua le tua leo leo. E le ngata i lea ai ua tapu foi o na toe tu wai to tonu le afio ango wai moso. Ua polo ia foi e saini ia songa fua ma sfaraile wai asu taitasi. A ole i taina le se fulu lua i lea oli. I le ofisa o le leo leo ia pia.
La solua sfulu le masino November o le tausaga nei ua tofa e ilo ai le whaamsinoga maulunga le amata upu. E toa se fulu lima nisi o le atunu una tau au atu ia ini pine mo tūlanga mamalu ma whailonga tau aloa i le vai aso na te anei. I se sauninga na whaia i le malai o tia whau. E tau alunga ai le whaamana tuina o le ono sfulu tausanga o lo malo tuto tasi. O le asauninga e amana ia ai le sao tau o nisi o le mamalu o le atunu. Ua i longa lo lato tau tua i totono o le atunu i so o se matata. E au fia ai le whaatu funganga, ma tua o whaiwa, ma so o se matata ese whaapea ai ma le tu i tau i talonga. O le polokalami o tūlanga malu mo whailonga tau aloa, na whaawai mai le tausanga e tasiiwa i watolu. Ina ua whaia le tūla whono o whailonga ma malu ma pine tau aloa le atunu. Ma ua ono tausanga ele i toe whaia se i o mai le tausanga nei. O le tausanga e lua o tasi fitu sa whaatino ai lea wha moe moe pētai. Ona o afianga o le misena ma le COVID se fulu iwa. Na afu ai ona toe tolopo le whaatanu uina o lea wha moe moe. I le toe whaawau i la o lea sauninga whaapitoa i le vaiaso na te anei. Na moli mawina i le ngata i le malo. O malo whaalolongia ai maiseo a inga mawoa i la tau na whaamanu i eina i nei pine tau aloa. O lea wha moe moe na wha ai uina ai alo ia. Ma le wha amina tuina o le ono sifuru tausanga o le tuto o tasi o Samoa. O i la tau na maua tūlanga ma malu ma whailonga tau aloa. E au fia ai le sa avea maa o le malo Samoa. Tui atua tupua tama se se efi. Ma sa avea fo i mapale mi o Samoa i le tasi iwa fituono i le tasi iwa valulua. O le sa avea mkomsino o leo leo mo le ono tausanga o asito i atanga James Fa'afili Playblog. O ngā tolo ai whaana tili na mua a whamasanga o le presidente o le asosia whaia onga. O sta maita i tausi mai sa avea mapule sili o le matanga luenga o le soifua maloloina o palantina tupu i matangi to e lupe. O te susani o se fatu reti o tuatanga loa teo Anandale. O le sa avea ma presidente o le kālesia me tisi i tausanga o mawai Reverend Tupu Folasale Lua. Whapea le sa taifono le kālesia whaputuputonga Kerisiano Samoa, Reverend Tautianga Senara, le tamaitai sao o telelo na sao ia o onga, o Sister Emanuela Piffem, ma pātele brother Kevin O'Malley. O le sa avea mkomsino le vaenga o ngaluenga mwhaalawilawi whafuosei, o Asuao Ta'alili Williams, o le sa whaululu le vaenga o tausimai tausanga o mwae, o lua ipou se le Piffem, o se leo leo na avea fo i masui o le palemene, o sa paulilo mai awa lo le si o vitale. O le presidente o le asosio tau soifua whamawina o soli alofi papali i pisimaka. Ma le whailonga tau aloa mo le tū tau ta'alonga. Na whae e atu lea e whaia onga ulu ma le presidente o le ausi isi i mea mafa Samoa o tū au pepe asiata tewi woro. Na soifua mai i le fioanga o whare lima i sawai. Sa vea mo fai aonga le kale se metisi le tele o tausanga. Sa vea mo tausi mtanga aluenga. E kale se metisi i le fioanga o sangone. Santa Puala. Mata fele malufilofi. Sa vea mo fai lau tusi le kale se metisi Samoa mai le luafe ma le ono se o atu le luafe sfutas. Sa tofia e vea Bresteno le kale se metisi Samoa i le tausanga e lua afe sifulutas. O ia o se fai pese o longolongoa o se fai aonga musika mo le kale sia. O ia sa ia mataina al fai le pua lau talavou le kale se metisi sangone sa umi na le lei ma longolongoa ai ia le nei fioanga i Samoa. Malolo manu malo i le tausanga e lua afe sifululua pa ia lo sauninga se mais patpati ia ele sumai ole fionga sunga il fa fenga malo malo tupu Folasale Lua mo le tali no le nei fai tu telefone sola so limo uni la songa fua e se vainga pupu mai le pepaka i le pepe las farele moli mawina e fa pe lata i le afe lato sa fa tu molia e se concerti fa pitoa e fa i wai ia le fa matuina le ono suma testo sanga o le tuto tasi o Samoa. Usi mai lau whaapunga nisi nei o whaatipeanga i apia. Don't get
Whaiunga o tātou tala ni aso mo e whapoponga le aso atayao soifua.